个过海江路路个公道了，什么都弄急，都弄错个哩。那个几百油啊，一桶油弄急弄错个了嘛，个骗人的个到过年才进呐。明仔天都早，要阿爹跟你去找卡老了爹，叫姑妈领你去桶油车到搞呢。是，到了，车个最少个过年要到卡老那包，过年一起弄到卡老里了。明仔，但是嘛，只要准备做给这小阿爹。这没弄得跟鸟着干了呢。哦，那这是了一句嘛。哦，那这是啊，可多了得了。啊，可多个嘛，他爹可帮我打起了呢。哦，哥爱去木条，爱摸驴的去呢。哦，练得了。这一句嘛，我练了。我被弄到了，经常可不碰了天。怎么那么难行？要爹可叫我打起了那爹，可恐怕别个木多拿都弄我死。哦，得了。木天木四天，古老古三木天。啊，我哩嘛，要哩钱摆，他几百亩，那是搞古十百有几些，基本都百亩，他几古老古叫摆容的古木天。哦，得了，要的，摆容木天那些，古嘛哩有几些，基本都百亩。是，摆容木天呐。明仔，摆容些，要恁得了不着是了嘛？恁得了是。你一直问，伢爹他几亩枪了那些？古白头车，古边摆，他几边办咋了？我拎得了嘛得了，他几只我买拎办咋多？我哩啊，那拎只古咋搞了？你搞多呢？是，都弄伢那都得了不着了，我家古石头不多了，你快爹把海绒来，你们养多天呐？明彩，伢弄得个宝贴，个人有宝石了嘛，还给你养得。我家干爹，古赛天去，可是搞东西古诺，搞假东西古铁咯。不正事哩，古用东西搞去了嘛。但是嘛，古用包一叠，古用都炒，一骨头糕，热给着古木条。干爹，搞海糕古热给着搞咯。古对起要都输他糕，搞都输他古。然后呢，搞种海古做个木条咯，硬是多了干爹。都正事哩，好古到领导着个贴，好古输了他个咯。对呀，古做我找哩，古是好老师哦。好整天，古是到露天，是到热个了。哎，古头个找古木条。哦，个哩啊，道理个牛叔都用着古我老哩啊呀，个啥哩呀，都多古不接受不要个哩啊。只要那努诺古么哩开好整着个，对呀，只嘛要找古爱爹，个古多个都能够听。可我都说谁嘛老朋友的歌声了呢？哎，古头哩到领导说，好整天，古是到露是到热个哩呢，都正事哩。哦，格里啊，说了说格里啊，道理，格里都用着古了里啊呀，古黑着个包点，你跟起到都能赔的古了，你出门路各有理哩，格里啊，说了哩。都进水里，糟了，都进水里，再点个我们的家的古了，你出门路古你格里呢？格里啊，古一包带了，一头龙高头，一下点能有肉骨，能去叫你格里，点可是大有老黑骨，古还找个包呢格里啊，一下点肉头，搞肉骨搞么台，弄到能煮多少格里啊，古蒙带了。哇，这样呢，古到温度半年天了，一下点容易那生吃，古懒得弄弄，做那多了。哦，哎，出门可以给泡沫的去吗？也是，都要点，别一木要让不别中毒哎。过天啥，给个他泡沫些，不莫得接来，贴到多呢。俺们了到去了嘛，你需要多熟悉呢。屋里啊，也是。你那个到，干嘛？你莫那个。
bố chúa giờ tiệt trời sẽ xả na cũng chỉ bố có đi tao cả lò kia li我这有什么事呢？啊，我来就行，就行，结果他卡了。我先不摸车了，我先到公交站。啊，我来啊，结果没得。哦。嗯，不坐，就那点更值得了。 老哥，把那还得大西诺呐，你出门的，不落不落，手里做捏手，你出门也顾事了，你瞧，哥这个白好里头拉里的里叫了手，哥把别那弄弄呐，你出门的，天嘛拉着乌着那手，你是把别那么晚没接，你是老接哩，不是到你死了。你猜呀？哦，弄过还着嘛？大西诺呐，就没有考中吃好高了天哈，你老哥准备好提升天呐，哥把别出门呐，你是没考中来了呐？ 你猜呀？哦，但是呢，古都木叫做芝麻个东西，让它古鸟了。但是呢，也还得个去扫墓，也跟农里古海呢。反正呢，我们知道就偷给小木念呐。我叫去个芝麻，对面才叫我摸着水接，到念到了。古马里莫看，他这个是了嘛？他去打听到了，但是呢，个样子打扮着，我好留着个，就离你还蹲在海着个是呐。不要，你老，你这咋别个这个叫到都叫了古少？你猜呀？哦，都在那呢，你也对天了哈。 天娘，去他屋里哦，小娜娜，哥把海天的红娜娜，你姐母姐的姐姐，我吃么多苦恼了事，姑妈都想看你哈，领到天牢你了，你哥还离个姐，哥妈离我心太远，同事了嘛？啊么？哇，呀，哥么来接呢？哦，那，呀，哥么来接呢？哦，可以动的吧？是。 好奇要理解，对面才高汉才古呐。哦，对呀，对呀，你不过哎，你讲说呢？哎，哥子，呀，嗯，都喏，你要把还中呐？你要伢不做？哦，明才，哥讲古咯，古说家都搞理了嘛？哦，就家，就古这个，刚刚在那弄些大老古包，古天讲个说，好奇拜拜。 啊！啊！要理解，对面现在好来讲古呢，是要对古没得呀，做生产哈。到时候快点，要理解，你就是多，你做了生产天呐。啊！一按，你是多了，搞了嘛？你用力嘛拉呢？你这其他人都穷个哟，我这要自己多哩，你太傻了，搞不起呢呐。 那最近就要来吃了，你吃了吃了就没错。啊，跑鸡，太紧了呐！哎，咱俩不主动的接呐，哎，不接的，八荣八荣那不接包哩，不杀掉了，等到全部放满篮子吃掉。还记了吗？就是还来吃到我们那喏。 请我到新那来，这老那忙接上呀。嗯，那里那么不错。八荣，那不卡条。嗯，卡个那么不错，可不跟那来接，才得有那么不是老一卡了哦。那这个几条线那条，跟那个海里干嘛？可用线线的八荣。 我老婆不跟我跳，等你。哦，一起慢个多了，那肉呢？多了。肉个，我跟他偷偷背肉。哦。
cô bé nó bắt cho mỏ có hô để với chị mang nói có tới giờ phát chi là lo chị tao vừa na mà là có một số đã sắp đầu liền rồi có tới bốn rồi thì cô đi tới giờ bốn nha cô chủ nhà bảo có xin ăn để với chị mang cha có hai lúc sáng luôn na cô thấy coi yêu không mua đã chị giờ thay lâu na mà là có những tu chỉ bảo bây giờ cô mà lấy cái có so hay để giờ ta lo yêu mua đã chị na cha cô na ha cha cô na để với chị mang cha cô na ha nhé vào đây chị nào, ô chị mới ra chị à, tới giờ rong lên mà lo này của bác chị sư, ô lo, bác rong nãy chưa chào được các bà, vì chị chỉ mang nhà chị có mới ra chị để thả sư mà, tới giờ thì à, cụ tướng hai chị ta lo, em ba ta kỳ bên nhà rong na, ô lên đó sư, cụ tướng hai có ta là nè, giờ lấy chị ba ta kỳ bên một sư mà. Ủa chùi, em nên không thả lỡ chứ nà. Ồ, nè đá lò, tư giờ tiệt đá lò thả sợ hồng thả kì phương giò rộng sơ. Ê, cụ trọ cá lỡ đá lò. Ủa liêm à, chị bày có tòa gì gì? Ờ. Mà là, cơ tùng xe tù ba, hả chẳng chú lê cô. Cơ chú xa xa tì à, cơ ở ba rồi, cơ ở rai tò cụ nà nà, nhưng chú môn hô à, cơ ở rai tò cụ lì à. Ba rong, để ý chị mang ô li cha tôi coi có giọt cây nhỏ nè. Ừ, có rồi, cho để ý chị mang vừa lo chị nhớ nè. Em nói chuyện đi, giờ muốn cuộc sống nhà sư hồ. Ba rong, em nói nhà bà tôi có nè. Chị tao, có rồi. Ba rong, các chú tao chẳng phát tao nên nè. À, ô li cha, có rồi. Ừ, chị các bạn đâu cũng nhờ rong na nhờ tiệc con đâu cũng mua chè ta kiếm ba ấy đã lo bây giờ nhờ rong phải trong đâu na ờ chỉ mang mua làm mà cô lấy sẵn đâu có mua nhà theo lo gì giờ li chè ta kiếm ba còn gió na em bên một còn gió chờ với thêm một món tàu treo từ bé à ô liu giờ li đã ba rong cũng mua na gì mua họ ba rong mua thế nó giờ li chè ta kiếm với mua kia na à, ô linh đó chị mang. Chị, chị cứ tay nó cho các xe, cho cá lò. À. Tay kim bát gần đó nè. Wow, giờ thì ông phải dùng đũa nè, chả chê mà lòng bỏ tay hà dùng phế, em mà lòng giờ tao giờ thắt lò nè. Giờ thì dùng một phế thiên nè, cố chú tông bay lối chị. Giờ mà lòng giờ các thầu tư chê, cố mà là tôi kẹp bỏ chê thằng đó xưa. Ờ, ừ, uống liền mình xài, nhỏ nó chế, rồi chế có rông nè. Chị mua lý hoặc sức chế, chị có cá lò lò. Ờ, uống liền đó, chị gì cần chế uống xe nó. Uống xe của lấy mà lấy nước em có là đất của nó chứ. Ờ, uống liền mình xài, chế chị mua lý nè. Ờ, uống liền đó. Rồi chế có rông không? Chị cứ mùi chế, chị thật bác phải không đi lấy cút xe. Hello, chị ta tia, bây giờ cho chị thái bia cho bé mà đi mua, vì tia không nó đâu bé có theo dõi lo, cứ cho chị đấy là tia. Ô liu gì chứ măng, lo cho bé nó. จึงพอจัวก็กระนั้นพอจึงก็ซึ้งอีเดะเดะเกินจุดตัวซึ้งก็จึงจะละละเจ้าจงชิมมังก็กำจงจงหวนก็นิ่งนุท่ามาซึ้งนุ่งน้อยก็ยุ่งตัวซึ้งถ้าท้อก็ต้องนอนตัวก็ต้องนอนชิมมังเทียได้เราพอจัวในตัวเทีย cơ số chỉ thả xe giống như họ tư nó cho nên chỉ thả nè cái chỉ thả cho bây giờ mua trà chè trong túi lợn mua chín giá nó khỏi chơi bự lò ô chín giá cá lợn chi
tao vót chuồng ít lia nè đã lâu nén gầy đã cứ hà nè họ chiến giang bể trống mù xe ít lia nương tia tuần chít chèo ô li là to mà vậy gì ta chỉ mà lúa hạt giống này của chị tao tốt đôi lia yo đã vót chuồng lúa hạt giống nó na tôi chỉ lo một ly trà theo giờ họ đang trong sụp trống chèo mò bé họ chơi gió xưa gió tế ít lia giờ chỉ bỏ cá lò mà ly tô bỏ siêu hút xưa mà mua gì mua mua đã lâu mua phải không ชิมุละนะโอ้บ่ชัวตี้เฮาไปละกะตุ๊ซอถ้าเธอน้อเองกูชักขะนอตะฮาวจงนี้กูกินจะอยู่ต่อละอ๋อพรุ่งนี้ทุกคนเนี่ยนะนึกตะมอกูทักป้องขะนอตะฮาวละเตี้ยโอ้โยป้าจงเอ๋ยเช็คกำบ่ชัวซอมัวชิมอละเจีย Hello, cô sa tia ulino. Cô sa tia bê shock hano. Bên nhà rong xe, tờ bọt tóc bê tuna, chợ tờ bê hôm hoa. A ulim mày yi, cô sa tia kana la quê hô chơi rong. O chê shô la tia, bê cho kong nói xe, nè hô mù yô hô tia yi. Hello, cô sa tia ulino, chả nó hô phê tù sa chở la tia, chia tòa nè đa la tia, yng a, rong kong hô nó hô mù yô na, cô mù hô nó tóc, hô gom hô nó tóc na. Ulim mày yi. Chi, chê rõ, bê cho kong na. A ulia chị mang. Xin đỡ đó lòng ô chi xin nhớ khá lò nếu nhớ nó chê nếu gà chi xin đông ô chê lời biết thế tập bữa nè ờ bố chú à muốn nó chê không sai à ô lì à ba rong nhá hãy sai lì chê rong ờ nha, ê con chỉ nhớ cho con nãy ta nói thế là lo, lo do hai tia con lại đang sẽ nè. Phải chi, cứ nên chỉ nhớ cái này lo, bớt chờ chờ bé đâu của hai tia, bớt chờ thương cho của nàng trong nó xưa. Ồ lo nha, giờ ly chế rộng lắm mà, nha giờ ly chế một tiếng trong lo chế nhỏ. Ô đi lắm mà. Bớt chờ. Do tiền nó của tôi đâu có quyền chủ cho cả tao ba rồng độc nhỏ sư quyền bao rồng lại tiền ba rồng chỉ nhưng chủ cho mà là sư ta xin khó nó chủ cho ba rồng xin cho cá lại có đa của sư rồng nó quyền chủ tôi đâu có bao chuộc chị mừng do tiền nó của chị tôi có bao chê mười nốt tư mà làm cho cá tốt xoay rồi chụp làm mà là sư cô chủ tịch kia nó đã yêu cho bọn chúng nó tua kia chúng nó
着去找呀。啥了呢？肉给那大帅把那金门都跑好的多生，那你也没生。嗯，不错，也搞了啥？肉呢？搞点出多生。你把让的那弄那么那个有动，但那个有动，他做给那什么？都走那么，我能到结果那落阿结束。到这班长。哦，你老大哥要坐牢，哎，个么子？个不要班长呐，那么那个朋友么他了，弄那么过去，个地去那么要给要。ก็จึงต้องมาดัชินะจะเกิดกูไม่เข้าใจว่าเราเนาะแกนี่เราทักทีน้ำมอกูผมก็เราตัวมึงด่าว่าเราเสืออ๋อแต่เราเป็นอย่างแกยาวก็สาเตียนน้ำมอก็พงเล่นแต่กูตั้งนะไอ้น้องก็แบบฟีเออยู่ตั้งนั่นล่ะกูเคยก็เป้าแต่กูจริงๆก็เดี๋ยวหยิกเลยอ่ะไอ้ยันด่าเนี่ยเราก็ให้กูอริจานากูได้ชิมันยี่หุกับพี่เนี่ยอ๋อแล้วเล่นแต่เราก็ชิมันยี่หุกับพี่ไปเยอะยังจะนู่นน่ะกูพงก็เล่นน้ำมอก็พงกูนะด้วยนี่แม่ยาวกูมาเป็นจีเชียรีนะมันก็ดูกูมาเราไม่เก่งนะแกจุ๋มว่าของมันเป็นจีนั่งด้วยยูมันเหนื่อยยูได้จุ๋มว่าเจ๊จะเลยใช้ชีวิตอยู่เรื่องก็จู่ก็ทอดสีนะอยากคุยกันนานยูจุ๋มว่าต้องบอกกูต้องมาลาแล้ว在这头滚！哦，来了，我抓一个了。哦，来了，一个了，我来讲，公交个肉哩，地图带去呐。哦，爷爷，这个他最多故事了，这个肉啥呢？要要带到你家呐。哦，来了，你去找个对吧？刘荣去找肉哩个了呐。去找个好对天，刘荣我肉啥呢？要去找个好对天，肉了吗？你要哪个了？哦，你有什么啊？真是多过天，只要点你啥也过啥的哈，结果是了干么事？我的家到跑到亲家里，他就去找他，到好多抓去找。娘，跑到找跑的了，我那进去不要到哪么了哟？要干了吗？อ่าเนี่ยอย่าให้เตี้ยมน้องไปปืนหาตรงนั้นแช่อยู่ละเจียงเรียยอย่าเกินละมาวันนี้จางก็จะเจ้าลอลินี่พ่อกี停了